ṭhan tuk kan Pathian min thangṭha ko seh. Hlarem dawh a kan sakpiaktu kan nungak kan tlangval hna kan church hna le hruaitu hna an dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih an aw an zai an sining dihlak a sunparnak caah hmang sin ko hna seh. Baibal ca kan rel cawn hna lai. Chanrelnak uk thihnak dal sarihnak kha ka rel lai. Cang 16nak in ka thawk lai. Cang sarihnak, cang 12nak in ka thawk lai. Ka min in ka kawhmi ka mi hna nih khan an lung an i ṭhumh i thla an cam i ka hmai kha an kawl i an lam ṭhalo khan an i mer ahcun van khin ka run theih hna lai i an sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i an ram cu ka damter lai. Cun hi hmun i thla an cammi cu ka mit nih a hmuh lai i ka hna nih a theih lai. Ka min cu zungzal in hika ah a um nakhnga hi inn cu ka thim cang i ka thianter cang. Ka mit le ka lung cu hika ah hin a um camcin lai. Ka mit le ka lung cu hi inn ah hin a um camcin lai. A biathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Ni thaizing hi lunglawmhnak in biahram dawh reng ka duh. Cucu zei a si tiah cun ZCC fanu fapa vialte hna nih zumtu hna nih nan tai nan i re i thazaang nan chuah i chan saupi kum khat reng lo harnak tampi lak chung in biakinn nan sakmi a thei le par Bawipa nih lunglawm tein mitin a kan hmuhter thei le par a kan zunter i hi kan biakinn ah hin kan i pumhnak hi atu zarh hi a voi hnihnak te lawng a si rih. Le hi biakinn thar i a voi hnihnak kan i pumhnak ah hin keimah zong nan ka dawt i keimah nan ka dawt lawng si loin ZPPA nan dawt caah ram le miphun hmai zoh tein a voi hnihnak ah thawngṭha chimnak caanṭha nan ka pek caah hin nan dihlak le ṭuanvo ngeitu nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei ti kha vun langhter ka duh. Zei thil kan tuahmi paoh hi tuanbia kan ṭialmi a si. Hihi keimah ka caah tuanbia a si i ZCC caah tuanbia a si i ZPBA ca zongah tuanbia a si i cucu nihin ah zei ah kan rel lomi hna zong hi hmailei chan saupi kan kal tikah cun tuanbia dawh ah a chuak te dingmi a si. Kan nu kan pa hna nih a hlan lio i an nungak an tlanval lio hna an ngeihmi khi zei pipa rak si lem lo. Ram hna an rak kal i sa hna an kah hrim i an dawi i an zul i an thah khawh lo i an ri a caw hna dih i cucu sa thah khawh lo i khua nih a muih phahmi hna te hna khi an tarpuan ngai ko. An hlam ko. An nungak an tlangval lio tiva hna an kal para hna an thlei i cu para hna an thleimi cu ti hna an vun theh i a dih lai te an buan sat i a hram thawk a vun chuak ṭhan ning ah pakhat hmanh teh lo in khua nih a mui chin hna i inn lei nga tlaih lo in an lawimi hna kha an tar hnu ah cu te hna zong cun ngai ko. Laitlang in an rak ngeihmi hna khi atu in US ram in Laitlang in an ngeih tawnmi hna khi thil ṭha nan tuah khawhmi lawnglawng khi si lem lai lo. Harnak nan tonmi tete zong khi nan lunglen caan ah a dihlak an i tel dih lai. Cucaah cun tuanbia kan ti zei thil kan tuahmi paoh hi kan nunnak caah tuanbia an cang dih i nihin ah in a sunglawi tukmi ZCC nih biakinn thar kan ngeihmi te ah ZCC hna nih khua khangtu hna nih laireltu hna nih nihin a thar te biakinn thar te kan i pumhnak i a voi hnihnak caan theng te ah keimah zong caan ka ngeih ve mi hi ZCC nih tuanbia nan ṭial a si. ZPBA kan caah tuanbia nan kan ṭial piak a si. Zophei kan caah tuanbia nan kan ṭialpiak a si i cacu ka lunglawmhnak hi tuanbia ṭialtu ah kai tel ve caah a voi hnihnak tuanbia ṭialtu ah kai tel ve hi kai lawm tuk hringhran ti kha chim ka duhmi a si. Tunai kha kan chairman pa nih bamhai ṭhi ah kan i pum rua lai lo tiah ka ruah i ti kan i pum ko a timi nih kan a ka lauter ngaingai. Zeicahdah pastor te le chairman te hna nih kan i pum rua lai lo ti hi an ruah lengmang ti hi khua a ka ruahter. Kanmah kan ruahmi kha Pathian ruahmi si lai lo. Kan pastor te zong nih an lungre thei ngai ngai kan nuzar ah khan zan ah in thiam lo. Cacawn ni li ni cun he mail in te message in text message a phunphun in an lungre thei tuk. Kan i pum lo sual lai ti an phang tuk. Atu hnu in phang ti hlah u. Nan ruah ning kha Pathian ruah ning a si lem lai lo. Nan van Isaiah 55 chungah van le vawlei cu ai hlat tuk. Ka ruah ning le nan ruahnak ai lo lo a ti. Nithai caan ah hi vialte nan rak i timh caah hin kai lawm tuk hringhran. Le Pathian kan biak tikah siseh, kan nunnak ah hin zeidah biapi kan ti ahcun rawl kan ei tikah khin rawl kan ei ah khin zeidah biapi kan ti ahcun a ṭhangchomi ram nih hin vitamin a ngeimi khi an ei. Kannih Laimi cu vitamin a ngeimi he, ngei lomi he, a thurmi he, a thakmi he, a phak he, pum hroktu he, hrok lotu he, a thawmi paohpaoh kan awl nih a duhmi paohpaoh kan dihlak in kan ei hna. A donghnak ah cun kan ka kan ei lio ah a thaw tuk nain Inntang kan kal le ahcun a rethei tukmi hna zong kan tam tuk. Cucaah cun ZCC Khrihfabu caah saduh ka thah zungzalmi cu a thawtnak in a kalmi si loin vitamin a ngeimi in kal di kal kan kan duh hna saduh kan thah piakmi hna a si. Cucu zeitik hmanh ah rak philh hlah u. A thawmi kan ei pah in vitamin ummi kan ei chih lai. Hihi cah peng kan duhmi hna a si. Mirang chan lio ah hin kan pa le ralkap pawl hi Mirang holh cu an thiam ngaingai nain Kawlram acozah independent vun hmu i Tawhlanzi cozah a rak kai tikah ralkap uknak in a vun i thlen tikah cozah uknak in ai thlen tikah Mirang chan lio i ralbawi pawl Mirang holh a hmangmi vialte hna kha an duh duh lo zongah Kawl holh hman an hau. An thiam ti lo. Cucu an i harh ngaingai. Cucu an i harh ngaingai le voikhat cu ralbawipa pakhat nih hin a min ka chim ahcun a ṭha lo i an theih sual ah Laitlang ah a velh zong an ka velh sual lai. A chungkhar hna nih an min cu ka chim lai lo. Ralbawipa pakhat pa nih hin amah cu Mirang holh lawnglawng a thiam i Kawl holh a thiam lo, tlawmpal te a thiam. A ralkap pawl hi a bodyguard pa hi Mirang holh pakhat hmanh a thei ve lo. Cucu a fel tuk i rian fial a duh. A ralkap pa kha ralkap pa zung ah kal ka duh caah banhla hi a hong hi rak ka meh piak law rak ka chiah piak cabuai cungah hin tiah chim a duh i a chim kho ti lo. Zebo buci a ti ve. Ai rua na rak ti ai rua ti. Ending he pio ti ku ingci chuat pi ro ma sapuai po ma thai thai ma. Ralkap pa nih cun ka bawipa nih a duhmi hi banhla hi a hong rak ka daih piak la cabuai cungah pakan ten rak ka chiah piak ti a duhnak a si. A hong men la angki phoih law timi a hong hi si ko lai. Cun cabuai cungah rak ṭhutter a timi hi pakan in cabuai cungah rak ka chiah piak ti si ko lai tiah a ti i banhla hong cu men chia tein a chiah piak cabuai cungah a chiah piak i ralbawipa nih cun thawng ngai in a ei. ZCC chung i a ummi hna hi kan ruahnak ai lo cio lai lo. Kan lungput zong ai lo cio lai lo. Zumhnak i kar kan hlan zong ah kan thazaang ai lo cio lai lo. Sihmanhsehlaw kan dihlak kan holh i thei hna usih ti ca kan duh fawn hna. Holh ai theimi kan si lai. Cun Nai ah khan khua kan khi kan lennak ah pakhat pa he bia kan i ruah. Kanmah Zophei pa te si. ZCC a tlamtlin lonak kong chim a ka duh. Bia ka hal. Ka fapa ZCC na si maw? Ka ti. Ka si lo ti. Na si lo ahcun ZCC a chiatnak kong zong chim dang nawl na ngei lo. A ṭhatnak kong zong chim dang nawl na ngei lo. Khrihfabu nih chimnak nawl khuat an in piu. Biaceihnak le biachahnak pakhat hmanh a ngei lo. Cucaah cun ka chim duh hlah ka ti. Ka chim duhmi cu ZCC hi kan dawt i a kong ceih kan duh ahcun a chungah um usih law ceih hna usih law do hna usih. A ṭhatnak kong chim kan duh ahcun ruahnak pek kan duh ahcun a chungah um hna usih law a ṭhatnak kong zong ruahnak pe hna usih law thla cam ṭi hna usih. Rian ṭuan ṭi hna usih. A chungah um ṭung lo i a lang i a kong ceih cu kan nih cu kan siang lo. Le ni na hin a biapi bikmi cu sawm kan duhmi hna cu kan dihlak hin kan holh i thei hna usih ti hi si. Ni thaizing hi kan hnu zan ah khan phung ka chim ahcun tiah kai timmi ai dang i atu cu voi hnihnak si cang i sinain ka ruah chihmi cu zei a si ti cun Biakinn thar kan luh tikah hin biakinn thar kan i tum tikah hin biakinn thar he aa pehtlaihmi biakinn he biakinn lungput he aa pehtlaihmi chim lo ka siarem lo. Keimah duhmi paoh le ka siaherhmi paoh chim ahcun ngapih Jesu le i ciapui i hnuk khi a lo lai tiah ka ruah. Ai tlak lai lo. I ciapui cu lakphak he dinmi si ko. Ngapi Jesu cu a sing pawl he tuh i eimi si ko i cucaah cun zei paohpaoh nih hmun le hma caan ni le khua ngei i amah le hmun amah le hma amah le caan te an biapi tuk hringhran i cucu cu he pehtlai in Khrihfabu chung i biakinn chung i lungput kha a manthlak vun langhter hmasa hna hi ka duh ngaingai mi hna a si. Holh lo theih hi a biapi tuk. Kei cu ka uarnak ah hin holh theih lonak hmanh hin holh lo theih hi kan dihlak ngei dih usih ti ka duh. Holh lo i theih cu a nuam taktak. Nungak le tlangval hna lam pi hna kan vun ṭhu civui hna kan ṭhutnak nu ṭhutnak kan ti pa ṭhutnak kan ti kan vun uar pah mi hna nih bia ka khat nan chim lo tin an mit le kan mit dah ai tawn ahcun kan thinlung vialte a lawk le vam le umtunak kha kan thei ti lo. Kan mit in lung i khah ahcun mit in bia chim khawh a si. Zeitluk in dah a ṭhat? 73 kum ah Matupi in ka ra i Hungle khua ka tlung. Hungle ah pastor pa te in an pastor pa te inn ah ka tlung. An pastor pa he an nu he kan dihlak cu kan ṭhu ṭi hna i an pastor pa an nu nih cun kan pa thaizing hi zeidah chuncaw kan tuahpiak lai a ti. Zeidah chuncaw kan tuahpiak lai tiah a ti. An pa nih zei a chim lo. Mah kha rak tuah ko a ti. A chimmi um lo. Mah te kha rak tuah ko a ti. An nu le an pa cu nu le va thinlung ai theimi si caah an pa nih mah te timi cu mah te hi zeidah si te lai thak pare ma sing ha sapher ma sing ha tiah keimah zan ko de kan lungre thei tu zing lei kan thawh ahcun arpi thau taktak mi ai cang. Thinlung i theihthiamnak ahcun mah te zong hi ar ar zong ah cang i nga zong ah cang i sapher zong ah cang kho. Biatak in chim lo hmanh ah rian tampi a ṭuan khawh. Cucaah cun nannih cu Jesuh Khrih nih kannih cu Pathian nih a mit siar in a kan venmi kan si tiah David siangpahrang nih ti. Zeitluk dah kan mi ah kan Pathian min thangṭhat ko seh. Pathian mitsiar venmi fale kan si ti philh hna hlah usih. Harnak kan ton zongah mitsiar i vengtu kan ngei. Zatlaknak kan ton zongah mitsiar vengtu kan ngei. Cucu hodah a si? A kan deuh lotu lei le van zeizong vialte. vialte a ngei dihtu le a bia in zeizong vialte a sertu Pathian nih mitsir a kan ven caah mi vanṭha kan si hi ai lawmmi kan si hi cucu zeitik hmanh ah kan philh lo ding kha a biapi ngaingai. Le Vei ah hin atu i kan relmi Baibal ca khi kan kan relmi Baibal ca chan relnak hi zeidah si kan ti ahcun Israel mi hna nih kum saupi an rak sakmi biakinn kum 60 le kum 70 renglo an rak sakmi biakinn a si. Cu an rak sak hlanah lungput pahnih a um. Lungput pakhatnak cu David lungput, lungput pahnihnak cu Solomon lungput a si. David nih David a caan ahcun mi ai toidornak kong tampi a um ve. Pathian hmai a kawlnak tampi a um ve nain Pathian a lungton lonak thil pakhat ummi cu Pathian nih ruah lo piin David sinah camupui a tuah ciammam i David cu a phi hi pathum lakah hin hi thil pathum lakah na duhmi pakhat te i lak tiah a ti. David nih a ṭha Bawipa zeidah na ka pek lai pakhat kai thim lai ti vun ka pe David siangpahrang nih a hal i Pathian nih a pekmi cu kum thum chung na ram chungah hin mangṭam tlun i thih ma na duh deuh ei awk ngei loin thih ma na duh deuh thla thum chung ral nih tuk i thla thum lakah thih ma na duh deuh ni thum chung rai ṭhalo nih tlun hnawh i ni thum lakah thih ma na duh deuh hi thihnak pathum hi nangmah caah kan pekmi si na duhmi i thim tiah ti. David siangpahrang nih cun oi or ka lawng kai thim lai ti kum thum chung mangṭam tlun i kan mi vialte thi dih ei awk ngei lo i a donghnak ah thi a hi cu ṭha lo Bawipa pakhat rih seh thla thum chung ral nih do le do a donghnak ah kan mi vialte tlaih dih thah dih a donghnak ah keimah thi thi ṭhiamṭhiam si ka duh ve ṭhan lo te a pathumnak ah pathumnak tak ni thum rai ṭhalo tlun i a ni thumnak ah keimah zong thi ṭhiamṭhiam Bawipa na ka pekmi a ṭhami pakhat hmanh um lo. A donghnak ah kum thum zong si ah, thla thum si zong ah, ni thum a si zong ah thihnak lawng te pe si cu. Bawipa zeicahdah hi thihnak lawng te na ka pek? Na cungah zeidah ka sual? Zei thil ṭhalo dah ka tuah ti hi David siangpahrang nih Pathian sinah a halmi a si. Pathian nih a timi cu Pathian nih a timi cu David siangpahrang lai na nawn ruangah kan ti lo. Zu le sa he nai chiah ruangah kan ti lo. Nu cungah na tluk ruangah kan timi si lo. Na cungah ka thinhunnak hi kan chimh lai. A thinhunnak chimmi cu David siangpahrang nih a ralkap hna kha zakhat bu, zanga bu, thongkhat bu in a rak rel hna, a rak rel hna i ka za ve ko. A duhmi nih ka do ve ko hna seh. Pasal ka za ko tiah ahohmanh theih lo tein amah te i ihnak khan le mileng khan i amah te i seiku a si ti ai lunghmuimi kha Pathian a thin rak hung i kha lio caan ah khan fak tuk in van ah ka thin a rak ka tong ee. Cu nih cun ka thin a hunter a ti. Ka dawtmi fanu fapa hna, Khrihfabu hna, nu mi nupi cungah kan sual lo zongah, lai kan nawn lo zongah, hi biakinn pi kan ngeih ruangah hin kan lung in kan i uah i kan ruam a kai sual ahcun zeihmanh tuah loin Pathian cungah fak tuk in a thin hunter khawh a si. Cucu kan i ralrin awk a biapi ngai. Bia a chim lomi pa zong nih khin Pathian lung a fahter khawh. Mi he ai ven lomi pa zong nih Pathian ngeih a chiatter khawh. Cucaah cun Baibal ca kan relmi a pakhatnak ah kan hmuhmi cu an nun an i ṭhut lai ti. Kan dihlak kan nun kan i ṭhut hau. Kan nun kan i ṭhut hau. Nun ṭhut kan timi hi a chim lawngte chim i kan thinlung in tang kan i ṭhut tung lo ahcun kan nun kan phui tuk lo ahcun sullam zeihmanh a ngei lo. Sermon kan timi hi Billy Graham nih pulpit cung i chim hi sermon a si lo a ti. Sermon kan ti cu biakinn kan lawn i setat pakhat Kan don cang ka bak khan sermon cu ai thok cuahmah ai thok cuahmah a ti. Na lungput kha nangmah le nangmah i check hmanh. Kan i zohphei pawl nih kan hmaan ngaimi cu kan duh pawl bia kan chim i a donghnak ah annih cu a duh paoh khi rika a lung ah patheng e ti kan ti cu. A si kho lomi santlai lo nu santlai lo pa a ngaih na chiatter a lung na fahter a mitthli na tlakter a lung a kuai nu ah ka lung ah patheng ki ka mai cu ri ri ka ka lung le ka chai neng le ka lung ah patheng fir khut lungput Pathian mi fa hna hlun ai tummi hna cu hi nu hi ka chim ahcun hi pa ngaihchia hnga maw hi nu lungfak hnga maw hi santlai lo nu te nih ai puahpi hnga maw ti hi na chim hlan ah i ruat law zeitluk in na lung a fah zong ah cu na lung cun na ṭhum lai cu cucu nu kaw chim lo tein nangmah tu nai sungmi kha nun ṭhum kan timi cu Jesuh Khrih nih nun ṭhum a ti lengmang mi cu a si. A pahnihnak ah hin kam hmai an ka kawl lai. Cu hmai kawl i kan peh ṭhan ah hin nun ṭhum kong he pehtlai in chim ṭhan ka duh. A thiam i chim hi kan thiam tuk cio. Si ko sehlaw cu phung hi chim ti loin Baibal ca he rel u a tuah in tuah dih si lo cu thluachuah kan hmu tuk hnga. A chimtu ko hi a tuah lo tu kan si a pawi taktak. Cu chapchap ahcun kanmah nih he kan chim i a ngaitu hi an tuah le tuah lo thei lo he kan hei sip cap pai hna. Mi na kut dong na sawh ahcun dong khat in na sawh ahcun nangmah dong thum nai sawh. Ti cu zeitik hmanh ah va hlah tiah Kawl nih an ti. Cucu i ralrin peng ding kha a si. Kan chimmi hi kan i nunpi lai. Kan chim hi kan zia a si lai. Cu cu mi nih an kan cawn lai. Korin kuat hnihnak chungah a timi cu nihin cu Paul nih kannih cu blackboard cungah ṭialmi ca kan si lo hi. Lung cungah ṭialmi ca kan si lo hi. Thung in ṭialmi ca kan si lo hi. Bawlphen in ṭialmi kan si lo. Caang in ṭialmi si lo. A nungmi a tho ṭhanmi Jesuh Khrih nih amah a lungput, amah a sining, amah a zia kha kan nunnak ah Thlarau Thianghlim in mi vialte rel awkah ṭial ṭial i thlahmi ca kan si a kan ti. Ni ah rel awk na tlak na tlak lo. Rel awk ka tlak na tlak lo. Ka zia i rel awk a tlak na tlak lo. Kan nun hi rel awk a tlak na tlak lo. Ngaih nuam hin kan dong ahcun a poi lai. Thiam hin kan dong ahcun a poi ngaingai lai. Cucu ruah lo awk a ṭha lo. A si huaha tung lo i a lomi thil hi tam ngai cu. Men zong ah hin kan i lawm le Bawipa ah kan i lawm le a lam mi vialte hna zong nan la lam tak le lam tak lo hi Bawipa nih thei hna lai. Bawipa nai lawmh tung lo ahcun na lam mi kha na re thei. Nai lawmh i nai lam ahcun Bawipa ai lawm fawn. A lo ko tuk i a si lo mi hi ṭih a nung taktak mi a si. Laimi tlangval vialte an i chuahsualnak cu Laimi nih vel hlei kan ngei. Lai tlangval hi Lailei kan nunphung ah ka huat bikmi cu kan nu le kan pa chan ah hin tlangval pakua le pahra in nungak pakhat in an rak it cu. Cu nungak pakhat nih cun ihphah hi a phah piak hna le kuak hi rak zual piak hna le lenphung kan tlan ti le mah nih cun an i nuam ngai le cu nungak pakhat i zohkhenhnak tangah cun minung pahra pakul tlangval pahra pakul cu an i nuam ngai le rak va a ngeih tikah an cei dih. Kan i thaw le zawh nu Laitlang na rami lawng te nan si. Kan nunphung ah ai biatak lo. Tlangval pakhat nih dakaw zan ah nungak kan leng le kan bupi kan leng hna le e cuka cun cuka khua mi an tlung nungak nu a tlung an ti le kan i ṭhial le cuka cun kan va leng ṭhan cuka cun cuka khua tlung an ti le kan va leng ṭhan le zan khat ah nungak pakua pahra kan len zongah poi kan ti lo ai nuam kan ti. Nungak pakhat zong nih hin kan i thawh kan i thawh le kan vel anih cu a vel hle ṭha kan ti hna seh tiah kan ti. Nungak pakhat zong nih zan khat ah tlangval 30 ah kan lengmi zong kan leh khan dih hna. Kan nunphung a si. Sinain kan biaknak ah kan Lai nunphung kha kan Chin nunphung kha biaknak ah a kal tikah velhle le a lomi in kan kal tikah kan zumhnak zong a tak khawh lonak hi kan nunphung ah cu hna cu a rak i tel ruangah a si. Chimthiam hi a biapi lo. Mei ah hin voikhat cu minister pawl gospel tum kan kai i kan pa pakhat min chim cu ka duh lo ngaingai Salman Mumen nih theih lai ti ka phan caah ka chim lai lo. Gospel tum kan kal i pastor pawl kha a hleh cian thawngṭha chim kan hei thiah hna kan i thiah. Kanmah Bawipa tlang ah a si. Le voikhat cu pakhat pa kan upa chim caan a phan. Voikhat a chim lio ah hin ken le a bel kha a voikhatnak ah ken nih a thah. Tlawmpal a chim ah a bel nih thah ṭhan. Tlawmpal a chim lio ken nih thah ṭhan. A buai tuk le Reverend Zathang nih a siarem ti lo le ca an i ṭial. Anmah le anmah an i that i an i nong cang lai kha pakhat ka thah tak ko hna. Pum a dih tikah phung na chim dihmi thla zong na cam ding si, study zong na tuah ding si, na ruah ding si tiah ka sik. Siangpupa i ceih hlah. Anmah unau an si ko i aho nih a va thah zong ah khan cawi le liam um lai lo. Eh, si ne second year. Leitak khuathar ah si. Kan phungchimnak hmun cu kan kal ṭhan. A hleh cian kan i thia, kan i thia i a donghnak lei ah amah a hleh phan ṭhan. Amah hleh phan ṭhan. Pakhat pa hleh a ṭhan phan ṭhan i Zakia thingkung cungah a kai i Jesuh Khrih a zohnak kong a chim hoi. Le a kai lio ah cun Zakia a kaiter ko nain Jesuh Khrih a rat tikah cun Zakia si ti lo ai. A zoh tikah cun Peter. Peter a ti cangka in ka palh ti a theih amah le mah tein. Asinain remh a duh ti lo. Pastor pi ka palh ahcun ka remh ahcun a ṭha lai lo ti. A zoh i Jesuh Khrih kha a ra ra i a vun zoh tikah cun Zakia rung ṭum ka ti lai a ti tikah a chim tikah Peter a ti cang i ka ti sual cang cu ti ai lak lo. Peter na va mak ve. Zeicahdah nangmah na kai? A rannak in ṭum law Zakia kai seh. A chimnak ah cun a ngaitu vialte an i nuam dih. Ai dong khang ngai. Peter zong kai tumter i Zakia zong kai ter ṭhan, tumter ṭhan. Sinain a tak a si maw ti lo si ahcun a tak a si lo. Kannih nih kan duhmi cu a tak kha kan duh. A hmaanmi kha kan duh. ZCC Khrihfabu hna hi Jesuh Khrih nih siter a kan duhmi hi ai nuammi, a ngaih a nuammi, a zoh a dawhmi sinak in a chung i ummi vialte ai tak i amah Khrih he ai peh taktakmi fanu fapa siter kha kan duhmi si. Ni na kan biakinn hi kanmah nih kan sakmi a si. Sihmanhsehlaw kan Pathian nih cun a sakmi biakinn cu nangmah le keimah kha kan si. Hi kan biakinn pi nak in a biapi deuhmi biakinn cu nangmah cu nangmah le keimah cu thlarau in a kan sakmi thlarau biakinn kan si. Cu thlarau biakinn a simi cu evangelist tampi zong nih an chim. Lenglei thianhlimnak kong, nun thiannak kong tampi an chim i nithai caan ah tlawmpal tein vun langhter ka duh ve cu kei cu chunglei thianhlimnak ka chim ka duhmi si. A biapi tuk. Na pakan ah khin na rawl eimi pakan ah khin na rawl einak pakan chungah khin a tlang te ah na huat tukmi pa i a hnap um ahcun mah zawn te lawnglawng khin na coih bal lai lo, na hman bal lai lo. A chung i ummi rawl vialte, a chung i ummi meh na chuah ciami vialte kha a tlang te i hnap a um ruangah a dihlak na hlonh ko lai. Na tipung chungah zu pakhat a tlak i a thut tikah zu lawnglawng na hlonh bal lai lo. A chung i ummi vialte, a ti vialte zong na thlet dih cikcek. Ka chim cang bantukin Ezekiel nih cun nannih cu ek nan si ti ek he a kan tahchunh. Ek he tahchunhmi minung kan si Pathian nih dah. Pathian nih ek a kan ti hnu ahcun zeitluk hmanh in kan i thianhlim i zeitluk saṭha in kan um i zeitluk nekta he kan um zongah ek cu ek si ko. Huham ngei ngai in kan umter zongah ek. Kan bawh tukhuk bil kan vah zongah ek. Ek kan timi cu mu Hingvuai zan ek le khua cio ek ai khat ko. Kanmah i kanmah lei i santlai lo kan timi Korea ek le NATO ek zong ai khat ko. Thet thet hu ek kha ai dawh deuh hlei lo. A hui deuh hlei lo. A dihlak ek kan si rua cun ek a si dih. Pathian mithmuh ah fihnung kan si caah kannih cu cu bantuk ek a simi kha a thianghlimmi si dingah hin amah Pathian nih thlarau in a sakmi inn kan si. Thlarau in a kan sak i cu zeitindah kan sak tiah cun Calvary vailam ah Jesuh Khrih amah Fapa thisen in amah a biaknak a kan sak cangmi kan si caah cu cu a lenglei lawng si loin chunglei zong a thiang a hau. Na lungput a thian a hau. Na ruahnak a thian a hau. David nih cun a umnak hmun in a ralkap a rel hna ruangah a ralkap a rel hna ruangah amah tein um ka za ve ko tiah a lung ai hmuih tuk i a lung a muih tuk ruangah Pathian nih pathum a hal i maw Bawipa cucu ma ka rak theih lo ee ka ngaithiam ko zeihmanh tuah lo zong i sual a si ka rak thei lo. Ihkhun cung i ihnak zong i sual a rak si cu ka thei lo. Ka rak ruah sawsawh in pei si ko cu. Cu nih cun a langhtermi cu nifate kan khuaruahnak kan lungput zong hi a thianghlimmi thinlung le ruahnak kan ngeih khawhnak hnga ding caah Bawipa nih a kan duhpiak i cucu kan ngeih khawhnak hnga ding caah cun amah lila kha bawmh kan hal zungzal hau. Ruahnak ṭha kan petu cu amah a si. Ezekiel 33 26 ah zeitindah a ti? Lung bantuk in a hakmi, thing bantuk in a hakmi nan lung cu Ezekiel 30 Baibal ca nan kau ahcun Ezekiel 36 26 chungah titvun bantuk in a nemmi thinlung keimah nih kan chungpiak hna ti. Nihin na thinlung hi Khrih nih thlen cangmi lungput si ka philh hlah. Cucu zeitindah a umter? Amah nawlbia he ai tlak in a kan nunter lai ti. Amah duhning in a kan nunter lai. Kan ruahmi paoh hi Bawipa ruahmi a si maw ti kan ruah a hau. Kan duhmi paoh hi Bawipa duhmi a si maw ti zong hi kan ruah a hau. Kan lungput hi Bawipa lungput a si maw ti zong hi kan ruah a hau. Bawipa a lawmhtertu lungput kan ngeih kha amah nih a kan duhpiakmi cu a si. David siangpahrang nih Bawipa na hmaika ka bawmh ka sual tuk mi tlamtling lo na si a ti. Bawri ai phu i vutcam a lu ai phul i a mitthli he thla a cam i a lung a ṭang ai tlum i a lung kekkui lak in thla a cam i Pathian nih maw David hi tluk i ka fapa David nin ka hmaika ah sual hmanh sehlaw ka hmaika ah palh hmanh sehlaw a lung a khuai i a nun a khuai ka sinah mitthli a thla a camnak cu ka ngaihthiam lo ahcun keimah lila ka palh hnga a ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Zeitluk i ek kan si zongah zei bantuk in puanchia kan si zongah mi sual min ah kan thlacam aunak a ngai zungzal tu te dah ka pek hna lai ti zungzal tu seh. Cu belte cu Matthai han pasarih hme pasarih chungah hal u law halmi paoh cu pek nan si lai, king u law kingmi paoh cu hun nan si lai ti tiah lungtho tuk i na duhmi paoh hal i tim fawn hlah. Senior pastor pa sanga pa hi keimah ka fapa nih mawṭaw ka duh ee tiah hal lengmang hmanh selaw sohhua zong voi zakhat hmanh ṭial selaw a pe lai lo. Zeicah a fa a si lo. A fa a si lomi caah ready si lo. Sinain amah fapa sanga nih cun Ka nu le ka pa ka hawi le motor he an i chok ve i motor ka duh caah motor ka chok piak ko u a ti ahcun ka nu ti colh ko lai sanga pa nih a chim dih hlan in pek ding ah timh cia a si. A chim dal hlan in pek ding ah ready a si. Cucaah kaw zahan ka chim bantukin kan duh paoh khua kan sa, kan duh paoh kan ding kan nei, kan duh paoh kan thu kan dir i harnak kan ton poah kan ma kal i maw Bawipa Bawipa ma dang sul la ning ma du lo tiah kan ti chom mi cu na re thei an pe lai lo. Na halmi na hmuh khawh nak hnga dingah, na halmi pek khawh nak hnga dingah a fa na si kha i fiang hmasa. A fa na si i Jesuh Khrih cu ai pa ka pa tiah na auh paoh ahcun pale nih cun fale cu an chim lomi zeidah a herh? Sianginn kainak ah cauk a herh maw? Sianginn kainak ah angki herh maw ti a theitu cu nu le pa an si. Cucaah cun amah fa kan si kha a biapi tuk hringhran mi a si. David siangpahrang sinah cun hitin a ti. David siangpahrang, nangmah cu nai ngaichih i na mitthli a tla i ngaihthiam na ka hal i kan ngaihthiam lo ahcun keimah maw a si hnga? Sihmanhsehlaw na cungah tung seh ka timi harnak cu na techin na fapar chan li tiang nih tong hna seh ti. Ṭih a nung tuk. Kan fanu le kan dawt hna, kan fapa le kan dawtmi hna hi motor kan cawkpiakmi hna hi dawt a si lo. Angki kan cawkpiakmi hna hi dawt a si lo. Tangka kan pekmi hna hi dawt a si lo. Nu le pa kan si ruangah mi mah ṭau kan tuahmi a si. Na fanu na dawt taktak le na fapa na dawt taktak ahcun nangmah kha Pathian biatak chungah nai khum i Khrih he nai pe ahcun cucu na fa na dawt a si. Cucu na fa na dawt bik a si. Cucaah cun David siangpahrang bantukin David cu amah caah ngaihthiam hal hmanh sehlaw a techin a fapar caah chan li tiang an an tong lai ti cu ṭih a nung tuk. Nu le pa hna, nangmah le keimah ruangah nu le pa hna kan ruangah kan fale nih an rak tuar te lai timi ruat in nihin hin Pathian sinah thluachuahnak kan ti lengmang mi hi a biapi tuk. Pathian sinah fek tein Jesuh Khrih i tlaih hna usih law kan nun ṭhum cikcek hna usih. Pathian ka hmai an kawl ahcun a ti. Pathian hmai hi khiaslai in kan kawl lai lo, mei kan i van hi kan kawl lai lo. Pathian a hmai kawl cu a duhnak tuah kha a si. A duhnak tuah kha a si. Cu a duhnak kan tuah ahcun Pathian a hmai kan kawl i an lam ṭhalo khan an kaltak i an sualnak an i ngaichih ahcun a ti. Nizan zongah ka chim, sual ngaihchih, sual thlah kan timi emotion program ruangah mitthli tla in ngaihchih khawh a si, ṭah khawh a si. Program a ṭhat ruangah mu thinlung a kuai ruangah i ngaihchih taktak khawh a si. Pathian nih a kan fialmi, Jesuh Khrih nih a kan fialmi cu na nun na kek na kuai taktak i nangmah le nangmah nai fian i Pathian hmaiah mi chambau taktak ka si, mi tlamtling lo taktak ka si, mi sual taktak ka si tiah i hmu fiang kha ngaihchih kan timi cu si. Cucaah cun Hosea chungah na thlehmi cu na puan si hlah seh timi cu si. Na thinlung kha thlek. Na thlirmi kha na ban si hlah seh. Na thinlung kha Bawipa hmai ah thlir tuah. Na thinlung kha Bawipa hmai ah na thlir tuah law nangmah cu damter na si lai a timi kha a si. Cucaah cun Pathian hmai kawl kan ti tikah hin an sualnak kha an ngaichih, an sualnak kha an mertak i kan i Lai miphun, a bik in kan i Zophei miphun hna kan sualnak ngaihchihnak kong ah hin cawnpiaktu hna nih zeitindah a kan cawnpiak ti cu ka thei ka thei lo nain thil ṭhalo pakhat kan tuah i kan i ngaichih i dakaw Pathian pastor nih thlan kan cam piak i kan mitthli thla kan cam i kan cam khawh cang kan dakaw kan i ngaihchihnak thil ṭhalo cu kan banh khawh cu. Kan kehlei in ngaihchihnak kan hal i kan orhlei in fek tein kan hmun kan i tlai rih thla kan sang lo. Pathian hmai ah naa ngaichih taktak ahcun thlah kha si. Kai tak kha si. Cucu ka hmai an kawl ahcun a ti si. Cucaah cun David siangpahrang cu Pathian nih biakinn na sak lai a ti i biakinn sak ding ahcun a ṭha bikmi cedar thing kha Lebanon tupi ah an va i an rak phorh i an pumh dih cikcek hnu ah biakinn ka sak cang lai a ti lio ah na sa ṭhan lai lo a ti. David siangpahrang a ngaihchia tuk sak awkah a tlak lo Pathian mit ah. Nena hi biakinn pi kan sak hi Pathian thluachuahnak a si. Biakinn pi saknak ah nai tel khawh hi Pathian thluachuah a si. Hi biakinn pi saknak ah a tho ding i nai tel hi Pathian thluachuah a si. Nai tel lo sual a si ahcun a rannak in rak tu. A rannak in rak i tel. Thluachuah na hmu lai lo. Pathian nih a awnmi hna cu mi thluachuah mi an si. David siangpahrang nih thing an kung hmanh seh ralkap hmang in meng zaruk a hlatnak ah thing a va au ko nain har tuk in a au ko nain Pathian nih ka na tla lo ti hma cu sa ṭhan hlah a ti ko. Sihmanhsehlaw kannih cu biakinn sang dingah Pathian nih caan ṭha kan pekmi na thazaang na ngeih na chiah in caan ṭha kan pekmi mi van ṭha tuk na si. Nihin tiangah nai tel rih lo sual a si ahcun a ran na kan rak i tel u ti zong hi sawmchih kan duh hna. A phunphun in tel khawh a si. Solomon nih a sak i a sak dih tikah Bawipa biakinn cu na kut ah kan ap cang a ti. Kan biakinn cu na kut ah kan ap cang a ti. Biakinn pekchanhnak a tuah. Biakinn pekchanhnak a tuah. Kan hmaizat hi pekchanhnak kan ngei cang hna lai. Hi biakinn pi kan pek hlan ah hin Solomon bantukin zumtu ZCC zumtu fanu fapa kan dihlak nih kan nu nih Bawipa sinah ap hmasa hna usih. Kan nun dihlak Bawipa sinah pe hmasa hna usih law kan biakinn hi kan hmaizat kan ap hlan ah co cia lai. Nangmah na nun na pek lo i Nangmah kha amah nih a sakmi cu nangmah khan a si. Kannih nih kan sakmi cu hi biakinn pi a si. Amah nih a sakmi biakinn kha amah sinah na pek hmasa lo ahcun zeizat kan dih zongah zeizat kan liam zongah cu kan biakinn cu thlua a chuak lomi a si lai pekchanhnak cu san a tlai lomi a si lai. Cucaah cun atu tein timhtuahnak ngei hna usih ti. Hi biakinn cu Solomon kut in nan sakmi a si ko nain hi biakinn cu kan ka caah na ka pekchanh cangmi biakinn a si caah hi biakinn ah hin ka mit ka chiah lai i ka lung ka chiah cang lai ti kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kan biakinn hi kan Pathian minungnak si cang lai. Kan Pathian lungumnak si cang lai. Cucaah cun biakinn rat hi a zungzal in i tim zungzal. Bawipa nih an hmuh hna lai. Bawipa nih thluachuah an pek hna lai. Zeicahtiah ka biakinn cu keimah ca nan ka pekmi a si ko nain ka kut ah nan ka ap cang caah ka mit cu van in hika hmun ah ka chiah lai i ka lung cu hika hmun ah ka chiah lai tikah ka mit ka chiahnak hmun le ka lung ka chiahnak hmun ah a ra zungzalmi hna cu an thlacamnak ka theihpiak hna lai i an sinah ka um caah an sinah ka um lai i ka leh hna lai i an duh ka tinter lai an ram ka damter lai ti kan Pathian min thangṭhat ko seh. Bawipa bia si dawtmi zumtu le nau hna. Cucaah cun cu ko biakinn ah rak i pum law kan in timi hna kha kan in ton ti tawnmi hna kha kanmah ca si lo cu nangmah na thluachuahnak ca si cu lei le van thluachuah ngeitu Bawipa hi i tong hna seh ti kan in duh hna ca si cu nan nih nih nan thaw ei ka pung loi na tho ka chang loi na bia la ka si loi na kama ti tho chang li me na ka kan ti le mi nih thla a cam kan ti hna seh ti phun te te khan na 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 kan han ningzak in bia man fu lo nangmah te na va cam na cam lo cu ya na ka Bawipa nih nangmah te cun zat khat cam lo zat hnih nak ah na thazang a dih lai meithu khi amah te tuak peng lo zei bantuk in a thawmi hmanh hi na na ti na ti thingthu pakhat a donghnak ah cun amah te cun a mit ṭhan cu te. Cucaah cun biakinn hi mi dingmi hna nih thawngṭha chimnak hmunhma a si lo. Biakinn cu mi sual mi hna dihlak nih Jesuh Khrih min umnak kan Pathian thinlung umnak ah kan dihlak in kan thilrit kan i ṭhum i Bawipa sin i thazaang kan laknak kan i hawikomhnak hmunhma a si. Lungkuaimi hna kan damnak a si. Lilengmi hna kan damnak a si. Cucaah cun nangmah le keimah cu chim lo zultu hna hmanh nih Jerusalem ah zanlei suimilam pathum cu kan thlacam can a si lai tiah an khiah bak i cuka hmun ah cun zanlei suimilam pathum fate biakinn ah an kal. An khiahmi can kha Bawipa nih a chuah. Khrihfabu nih cu caan ah kan i pum lai, cu caan ah thla kan cam lai tiah program kan ngeimi a sawhsawh si lo. Bawipa sinah thlacam nan in tuahmi hi Bawipa nih thlua a chuahmi a si. Rak i tel hrimhrim u. Inn in nangmah tein thla ka cam peng e, ka duh ka tuah peng e ti hi a biapi a si lo timi hi vun chim ka duhmi a si. Dawtmi zumtu u le nau hna. Cucaah cun nihin kan hmaizah cun kan biakinn hi Pathian sinah kan ap cang lai tikah hin kan biakinn tluk hin a biapimi cu kan biakinn nakin a biapi deuhmi cu amah nih a sakmi biakinn nangmah le keimah tu hi kan si. Kan ram a dam nakhnga, na pumpak a dam nakhnga, kan thlarau a dam khawh nakhnga, kan dihlak kan nun hi thum hna usih law Pathian hmai cu kawl hna usih law Pathian duhnak cu tuah hna usih law a thiam i thiammi si loin mi vialte nih rel khawh awk in Khrih nun cu kan nun ah cang seh law Bawipa ai lawmmi kan si zungzal nakhnga ding caah amah hmaitu kawl i zuam hna usih ti hi nithai caan ah Bawipa bia in sawm kan duhmi si kan dihlak caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.